Sí, e bèrdat esei ta kuadra. Djabièrnè ku djasabra último ta tin momentonan di 12 or pa 7 or kaminda tur hende por a inskribí, esnan ku ta interesá pa traha riba tereno di refineria. I mi tin ku bisa bo nos a mira e dos hende ku hopi satisfakshon pasobra entretranto nos a yega 2195 persona ku a hasi inskripshon òf ku a registrá pa por traha riba refineria. Pero mas ku esei tambe mi tin ku bisa bo nos a probechá tambe komo sindikato papia ku hendenan kaminda nan por a deshogá nan mes un tiki i tambe bisa nos ban bisa e parti ku nan ta prepará i nan ke bin traha. Mi tin ku bisa esei pa nos ta sumamente importante pasobra no opstante e registrashon pero e nan ta indikando tambe ku nan ta wardando riba refineria habri pa nan por haña trabou. Ke mende awor aki mi ta kere e proseso lo tin ku sigui kana su kurso i ojalá den un tempu kòrtiku nos por bisa ku e kontrakt ban bisa ku entre e próksimo operador i RK ta firma ku nos por abri porta di refineria i duna hendenan aki kupo di trabou. Sí, klaro, nos ta satisfecho. Mi tin ku bisa bo, nos a keda pone nos mes òf pone informá nos mes den tur e último reunionnan ku RDK. I mi tin ku bisa tambe e informashonnan ku nos tabata taña ku e proseso tabata kanda bon. Awor aki nos a yega un kaminda ku e negosiashonnan ta bai start ku e próksimo òf ke preferbedo ku nan a skohe ei. Anto nos ta kere ku den un korto tempu nos tambe komo sindikato ta bay e oportunidat pa sinta na mesa ku ku nan pa nos tambe kuminsá dialogá entre otro riba kon ta bay hasi ku e parti di trahadó. E ta importante pasobra trahadónan tambe ta den espektativa pa wak kon kon e parti ei lo bay. Anto esei ta nos tarea komo sindikato i sindikatonan pa nos wak ora nos sinta na mesa ki areglo nobo nos ta bay drenta ku e próksimo operador.